ថ្ងៃអាទិត្យទី11ខែមិថុនាសាខាសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមប្រចាំប្រទេសអ៊ីតាលីបានប្រារព្ធខួប68ឆ្នាំថ្ងៃកម្ពុជាក្រោមនៅក្រោមនឹមអាណានិគមយួនពិធីនេះប្រារព្ធនៅវត្តរស្មីខេមរារ៉ាមដែលជាវត្តខ្មែរមួយនៅក្នុងខេត្តម៉ុនតាវ៉ាប្រទេសអ៊ីតាលី ដោយមានការចូលរួមពីថ្នាក់ដឹកនាំនៃគណៈកម្មការនាយកនៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមដូចជាលោកប្រាក់សេរីវុឌ្ឍជាប្រធានប្រតិបត្តិលោកថាច់វៀនជាអធិបតីលោកសឿងសំរាច់ជាទីប្រឹក្សាលោកត្រឹងសរងជាប្រធានសាខាប្រចាំទ្វីបអឺរ៉ុបលោកហ៊ុននាការអនុប្រធានសាខាប្រចាំទ្វីបអឺរ៉ុបនិងសមាជិកសមាជិកាអ្នកគ្រប់គ្រងជាច្រើនរូបទៀត សូមលោកអ្នកស្ដាប់សន្តរកថារបស់លោកសឿងសំរាត់ទីប្រឹក្សានៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមដែលបានថ្លែងនៅក្នុងកម្មវិធីនេះដោយតទៅសូមអរគុណលោកហ៊ុនកែដែលបានសរសើរសូមក្រាបថ្វាយបង្គំពុទ្ធពធប្រសងជាទីពឹងទីរលឹកសូមថ្វាយបង្គំតង់ទាំងពីព្រះអង្គដែលមានវត្តមាននៅទីនេះសូមគោរពចំពោះវិញ្ញាណខន្ធបុព្វបុរស ខ្ញុំកណាខ្ញុំសូមបើកវងកញ្ចក់បង្ហាញខ្លួនឯងបន្តិចពីព្រោះមានអ្នកខ្លះនៅមានការសបិចសបិលថាមានឈ្មោះដល់ទៅ2ឈ្មោះកាលដែលមកពីកម្ពុជាក្រោមអាយុ14ឆ្នាំរត់អត់បានយកសបត់ស្នាមឯមកទាំងអស់មកដល់ឪពុកមីជួយរៀនសាលាគេមិនឲ្យចូលឪពុកមីទៅធ្វើសបត់ជីជាតិឲ្យ ក៏គាត់ដាក់ថាកូនរបស់គាត់ឈ្មោះនឹងសិនអោយតាបាននៅស្រុកខ្មែរដាក់អីក៏ដាក់ទៅក៏ទទួលយកលហូតដល់រៀនសូត្រខាងពេទ្យក្រោយមកចេញធ្វើការនៅជាមន្ត្រីរដ្ឋការក្រសួងសុខាភិបាលហើយនៅពេលដែលមានរដ្ឋប្រហារឆ្នាំ 1997 សំទោសសំវិលត្រឡប់បន្តិចធ្លាប់ចូលនៅពេលដែលឆ្នាំ 79 នៅពេលដែលទ័ពយួនចូលមកលោជាមួយគ្នាបាន 4-5 ខែມັນកើតដឹងថាបើມັນស្លាប់ក៏ជាប់គុកធ្វើការជាមួយយួនມັນកើតពីព្រោះខ្លួនឯងជាខ្មែរក្រោមដែលមានការឈឺចាប់យ៉ាងខ្លាំងហើយដល់មកគ្រប់លោកយួននឹងព្រឹកល្ងាចដូចទៅមិនរួចក៏រត់ ចូលព្រៃជាមួយតបរណសិជាតិរំដោះប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរលោកតាសិនសាននៅឆ្នាំ 1979 នៅបានមកគ្រាប្រយុទ្ធនឹងក៏វាលបកដើមទ្រូងលូនអីក៏ចែទៅទទួលគេបើកជំរំខាវិដាងគេរើសពេទ្យធ្វើការក៏រត់ចូលខៃដាងគោលបំណងធំនោះគឺទៅធ្វើការជាអ្នកសង្គ្រោះអ្នកជំងឺនៅទីនោះទេ ដល់ពេលត្រឡប់មករដ្ឋប្រហារឆ្នាំ1997នឹកឃើញថាជួយឧបត្ថម្ភសម្តេចបបរសេដ្ឋាសិនសាងក្នុងរណសិជាតិរំដោះប្រជារដ្ឋខ្មែរហ្នឹងវាយូរហើយឥឡូវនេះចង់ចូលទៅធ្វើមែនតែនម្ដងលែងមើលបាល់ចូលទៅទាត់បាល់ម្ដងដល់ទៅនេះក៏ទៅធ្វើជាតំណាងរាស្ត្រអមរណៈពីឆ្នាំ 1978ដល់2002បានដល់លោកសឹងទួនជាមួយខ្ញុំកណាខ្ញុំនេះគឺតេតតងគ្នារហូតហើយដែលទៅនឹងក៏លោកសឹងទួនគាត់ជូនឡើងកប៉ាល់ហោះគ្រប់ពេលគាត់ទទួលគ្រប់ពេលពិភាក្សាគ្នារហូតពីគូការដែលយើងធ្វើការដូចជាខ្ញុំកណាខ្ញុំទៅនឹងក្នុងនាមជា ប្រៀបមួយរបស់ផ្នែកក្រមទេទៅរៀនធ្វើការនៅក្នុងរដ្ឋសភាខ្មែរដើម្បីឲ្យដឹងពីច្បាប់ទម្លាប់ហើយសម្ដាងនៅក្នុងគណៈកម្មការនីតិកម្មមុននឹងច្បាប់ទាំងអស់ឆ្លងកាត់ចូលសភាវិញអង្គត្រូវឆ្លងកាត់គណៈកម្មការបច្ចេកទេសគឺគណៈកម្មការច្បាប់ពិភាក្សាជាមួយរដ្ឋាភិបាលហើយបានដាក់ទៅ គណៈកម្មការឯកត្រៃនៃរដ្ឋសភាបន្ទាប់ពីនឹងសម្រេចទៀតបានទៅសភាពេញអង្គឆ្នាំ 2002 ចាប់អាណត្តិលោកសឹងទួនក៏ថាបងស្រុកខ្មែរគេមានអ្នកចេះដឹងច្រើនណាស់បងទៅរៀនប៉ុណ្ណឹងបានហើយបងវិលមកវិញ
Mình bốn khiếm về xe tư đáy bị phố khơi khắc mai cả rộng ta cả nà chô đọc bình tế Campuchia, lịch Campuchia cả rộng. Thua ca tiền sông, khmai đôi khía, đọc bài chết. Quân tế lịch thạc luôn ái nâng màu bì ná, hai bà ban chui Campuchia cả rộng với nó có chui tích chui ná. Tăng phi chùm non, nhạc chạy đăng môn môn miên là hốt đòn này dụ rộng một trái phi bây đó. Ất đèl sơ nì dây bì rương Campuchia cả rộng thề. Đã luộc xưng tuôn cột cái lấp nhạc. Nhạc thả thế, trao hỏi, Campuchia cả rộng miên tài chất. Riêng sốt của bản ban chả rộng, miên là xong nâu vò tê riêng sốt ban chả rộng. Đôi chân này trần thờ vớ tà lấp mà chỉ thôn thiên mà nô, rộp bò. Campuchia cả rộng vinh, vớ vinh đô chú mô sơn xâm rách. Hãy bà kì xua thả, cho nâng sinh đây nè. Chúng ta chúng ta kì thả, nâng sinh sạp hai. Mà nô đại rùa nữ. Lâu ní, chú mô sơn xâm rách. Thua ca đâm bây Campuchia cả rộng mùi rơi phía rơi. Đôi bọn sống, sống quạt ban miền phía xa. Dung, pi, xâm tây rồi bọc nhóm ban này dịp bị mốn thá. Đâm bây vượt cáo, rồi đăng thả dương máu bị nà. Quạt cho lâm tích. Trời việc đó, chúng ta bàn thảo vô cơ rối, thả đầm bây từ múc. Hướng ấy vô cơ rối, tôi sọc với nhau. Ồ. Đầm bây thua đầm nà từ múc trong nỉ dây tha phèn ca, mà chăm, phi chăm, bây chăm, bút chăm, đọc chăm, mà phê chăm. Trời đăng thả dương nước mô bì ná, đầm bây cầm môi vùng quên plâu, cả nà vùng quên plâu, vùng quên miên bì giang. Rung quên plâu bột tạch chạc nâng ả nạ chạc. Rung quên khăn ông plâu thoa. Cứ dơ nâng bởi plâch thạc luôn dơ nâng. Cứ chia rút muối. Đại miên rút bạc khăn sẽ nhạc khăn. Vê tình yêu khăn xong khá ra khăn nâng. Miên sẽ cả đây lô phẹ tô xạm bộ hạ bình luôn nâng. Cả nay dương vùng quên. Dương plâch. Dương chá đập bầm ra khăn pram nâng. Plâch tạ dương chia nè ná. Hãy đọc phía xa lập tử vĩnh chiết của một bạn chúi bóng của một bạn thuở ca nghiêng dân có một bạn chô rùm. Lối cổ, tôi bất tử biết, nơi xa lập tử lập tử vĩnh ta tê. Cái cọc mà mẹ ta tân, phi mẹ ta đói nâng. Cái đạc cạc ta mà riết, mà cạc nơi không ngọt nâng cho ta tam bàn phòng. À nâng đã thá vòng quên. Trong nay lâu, lúc, anh này chạc. Chạm ngày nay, chạm ngày nó. Anh ấy là hốt đó chá. Có ọt bàn thua ca chìa bồ lì căm lẹp bóng đâm bây bật tê chít mê tập phúm. Bà bút xa xa ná, sừng cung. Đôi chá anh ấy chìa ca vùng viên mùi. Đôi chá dựng tạo đấng thá. Bởi này dếp bị khmai cá rau. Nước khá nông phá thô tạ đá xong. Thôi mà tôi bỏ ông. Mình cua mò xâm đại y nơi tì ní. Khô chú công xong bỏ ông mê tạ bây tô. Tam tạc xong cả ná kết khương vô lúc. Cái thai dưỡng miên. Ở đây sạch chạy thằng bốn miên lúc này đang hay tôi có sạch chạy thằng mất sạch chạy nếu rồi tôi sạch chạy nâng miệng cái sạch chạy nâng đâm bây bóng lúc bằng hai tha à plâu thằng bốn nâng mà nu tạc cát máu miên tôi có mơ rút cầm nu nó chung với nhé khơi nháy hay đâm bây rộng đọc luôn bị tốt bóng chúa dương mình rùi tế lúc đó là bằng riêng tha này đâm bây ở rùi bị tốt nó tôi tại sạc xa bị bật thôi bạn cho bà lo hãy bắt đầu bắt tiết gọi nó sốt lo nó có ớt đăng tay nào mày này tôi là bị cha ra thả lúc bằng riêng dân chọn bàn ấy đầm bây dương nắng rụng đọc luôn dương trên bị tục luôn này chậm nay không ai cầm bụi chiếc rắm miên tục lưu bị bỏng bồn không ai cầm nán mà cái lẹ tiết cái bị thò nắng miên là thò muối nó cứ trâu rụng đọc luôn trên bìa này đi cùng dù nâng nằm mong đôi chai hai bàn chia miền bà rốc khuốc tí học sắp bầm bấy chân nắm nơi tí vía Campuchia krom thật nơi krom ẩm nách ẩn nách đi cùng dùn hai ấy cô rùm nón đầm bấy ấy cả đài vị trụ Azizarep xài tổ xua xong phía chung môi lụ và thiên bà rạch sử vứt khi nhóm bán xua con ta kì xua mấy khách thả kì xua thả thư rò chân nắm chạy thư bồn dân tức ấy. Dạ, đòi chăm thư chứ ngay. Nhưng ta mến bọn đê. Nì.
có bạn khám ấu ngày xó có khám ấu cứ chia sẻ nhà này ca càng túc túc nơi cái đó mà na thì công kê túc bắt băng sẽ đi cứ chỉ túc thông chân kê tầng ô xôm bay được cái ôi bẹ cái bay cái buôn cái pram hay cái nơi trút bị lừa các bạn miên lôi bỏ man rồi liền từ xuống mai cái đó thả tơ túc nâng mày giang mấy ăn miên cái từ vô ấy tê cái từ vô nơi cái đó mà na thì công kê nè cái mưa nghe đôi sầm ram tròn bật là nghe hơi trong cái nào trong này bỏ ông việt nam nó lục lực cái hào cam ram mong tham ra hào cam ram men này nâng thọ đó đào mai cái đó ăn miên men miên là mong rồi cho nên khơi lục cho lan không thọ nâng mọc bị dương lục bị chết thì lục bị cài hơi nơi không ពុទ្ធសាសនាគឺថានៅក្នុងផ្លូវធម៌នៅក្នុងផ្លូវលោកវាតេកតងគ្នាអញ្ចឹងហើយបើសិនណាជាយើងមិនបានដឹងពីទុកច្បាស់លាស់របស់ខ្មែរក្រមសូមជិញទៅលេងម្ដងបងប្អូនណាដែលបានទៅអត់អីទេទៅលេងជានិតិសចរធម្មតាកុំធ្វើចេះធ្វើដឹងអីធ្វើលឺលើអីទៅនេះទៅបាទតើធ្វើចេះដឹងពេកទៅមិនរួចទេណាវាតាមសួរតរដល់លេងកើតហ្នឹង ណ៎ទៅធ្វើចឹងទៅប៉ុន្តែថតឲ្យសិក្សាសួរសំភារនេះណោះពីព្រោះនៅក្នុងបរទេសគេមានថតជាខ្សែភាពយន្តគេមានថតជាដែលទៅសេជាសភៅអំពីល្អិតល្អន់អំពីកម្ពុជាក្រមប៉ុន្តែយើងកម្ពុជាក្រមខ្លួនឯងជួនកាលអត់ទាំងបានស្គាល់កម្ពុជាក្រមប្រហែលបរទេសនឹងផងហើយជាពិសេសក្នុងខ្សែភាពយន្តហ្នឹង miền con khmer bên này mình dạy tha chồng chồng dạy phía xa vô nè bạn là thầy dạy tới cho chậm thì tích tôi là người miền mà tôi không biết nói tiếng miền khmer bên này khiêm chưa con khmer bật mà chạy dạy khmer nô chờ mua là hai nơi cả to sụ rồi bỏ dừng cô nâng nâng đã biết không ai bàn tay gì không ai mình bàn quý nước trong Facebook xôm bay tay khi nia trong bằng hai thật khi nia chỉ không ai sờ lạnh không ai mình chơi xe không ai xe chỉ pizza yun bàn tay miên không ai đây mình đăng tha ấy út anh sờ lạnh không ai xe yun nâng hai đàm mạnh đăng tha sẽ đầy túc bất bạc gót rô bọc mai cam bạc chìa cầm nhóm chăm xâm đầy lục ta sơn sàn xâm đạch bò vò sẽ tha sơn sàn vì đầy lục làng máu lục o côn nẹ thua micro của ông bà công ta bàn micro như vậy ấy không lưu đây nâng tù bồn hãy bà tọp mốc o côn nẹ đầm xa lọ nẹ riếp chăm nẹ cho ông ấy nữa lọ nà xong từ xa đó xa mai cung bà thiên xa khá nâng xa mai chân tầng ốc bà chăm Italy có đôi chân nẹ mập chân ngay đã chui xong xa xa đó khmui xa rây khmui pro bà ôn chào xa rây pro đà bàn châm ăn à hà mà hốp miên bì tà đọc mốc nhầm rô bằng ai bay mốc liệt hỡi chàng nhỏ cha dưỡng thuật tu tiên khổng niếm chìa cổ xá khmai lứa khmai cà rõm chìa mùi khní cú rầm non rộ bò dưỡng vô tà lọc vinh dưỡng thua ní cứ đầm bay rùm lực cà nà mạnh rùm lực tế cô khmên đại cát mau đi mạnh hạt ấy bàn quật cho cổ rộp tông chết dưỡng hạt ấy bàn chìa quật từ riêng à con duôn về mưa nghỉ hạt ấy ban việt hạ việt đi thả nắng khmai đòi cho sọc khmai khmai đi thả à con duôn mình nô đái rong kru hay ni chi mê riêng lõ bẩm phất sâm ra bờ tây campuchia mê riêng ru rô vơ pro vô ta sa cất tra ban ta tu ở xó đây bọn mê riêng Campuchia kram xâm rạp Campuchia cứ chìa mê riêng rù rù vớt để bảo bằng phôn trọng đăng thả ta hai đào quay bàn chìa mai kram nắng
đôi cao cho nó lụt và thêm ra ba lần dây lần máu mai phó và sang xó quay chung mưa dùn tớ cả lại ná dùn bạc tộp nó cả lại nâng hết ấy chấp cầm hân nơi ca to su đòi xa nơi trong ca chi chôn rồi bọc kì hơi ở quay đại bát bóng hơi cứ chi sật thị sẽ đầy phiếp ấy ná tập bát bóng hơi mình nghe thêm một với những mưa buộc cho mẹ vậy mình chênh đòi xa ấy rồi bỏ đẹp bát mong nâng chồng quay đầm lai giang mấy con mình bàn giúp hợp chung mua chung bàn sẽ xế pram rơi xam sắp bây cầm đất nâng mình đám bỏ chân nông bỏ bùm nửa chân phí bọn buôn bỏ bùm buôn pram đó ngay luộc đạch ở lâu nâng xua rõ ọt miền nâng sẽ rõ khỏe chung bạc sẽ xế khía mũi thá bỏ bóng bốn khám ai chồng đăng bị túc của Việt Nam này các bắt bóng sẽ rây phiếp thông bà nà xông xua bóng bốn khoai cầu xua lê á xua hơi sẵn áp hay bị chà ná đầm bây giờ nâng màu thẳng bụi búa dương từng ọc này nè bị đầm miên bà đai ở bốc á chúng khá dương ọc toàn đăng quân bác quát đây là một mơ mà chả nằm ngô tức chung con mà đón thọt đặt Facebook tên mà nuôi mà chả nằm mèn ngô tức mà đón này nè với tinh ai văn cho tôi mà đón thót đặt Facebook tiền mà anh nâng cùng rùa đai còn tay chọn thì dây thác quật ra rõ thay ở bốc mà đai để nâng miên chỉ vứt cho môi dương dương mình sơ miên đăng cun đầm lấy rồi bác quật đi đôi khi nhóm cùng bìa mà đai ta dụ đọc chấm bay ở bốc ta dụ đọc buôn chấm khơi kì miên mai ấu sợ tập này hơi khẩu chất nước đau và này tiết bờ sân này chỉ miên ở bốc môi kì thơm mấy ôi ở phúc nâng ban màu vinh thua cam mà chỉ vứt ôi ban lôi xùm rắp tay chầm nái đầm bấy ban ở phúc màu vinh có vô đây nẹ miên côn miên tục phùm khăn chân nước tiết miên tục phùm nơ bê đê miên nơ là ấy nè tùng chiết rụp một cô vọt nế ở toàn sợ đăng đầm lầy đây cả đá đọc bạch tớ hơi cái chi choan thế đó bạn đằng bậc cả ban thông triệt muối đôi lục bậc thiên bậc bát ban chuẩn bị bài thông triệt nắng lời nắng hiền miền nẹt bậc lịch đọc cam chiết cái lòng thiệt bị buộc tuôn nắng chuồn cá tặng tới vừa khơi nhà po so đánh mà cái nào tức khơi người ta bay khăn lử đang chấn vun có rô rưỡng có thập bậc lòng lược thông triệt sạp bên này này cam chiết cái lòng nên miền bà lòng men còn đăng ấy đó còn ta trong bằng hai tháng smart đây nhé rồi lực rồi bọc mẹ đại straight clean sát thị straight phep straight clean ạt tạ sinh nhiên bọc chiết năng việt thông cây na thông rồi hốt đó mình ai năng quân ở địa bàn hơi bờ sân này chỉ bắt bong hơi tập cát ấy tập tiêm tia đôi lục và thiên quật miền bà sa tha sừng khâm khi ông còn sừng khâm chẳng đây con ta sẽ cái đây sẽ không năng vì tôi tầm miên ai vua mà nuông mình ai ớt sẽ cái đây sẽ không bàn thế đòi sao sẽ cái đây sẽ không năng ai bàn được Campuchia cái rong khmer khmer nóm khí chạp đâm đô xung liệp một bẹ chong cực bân xung liệp bẹ chong cực bân hô phùm muông ấy nâng màu phí nhẹ rồi lực nức khơi sẽ rõ lánh chết cầm nát rồi bọc luôn tức bà mang cho năm đấy ta nè đòi sao xa bọn nó không bằng thua ca to su dạng khăn à lỡ khi xong chứ đầm bay khi trong bằng hai nhầm pi thả tá bùi dương tràn pi phía thả khmai cào khmai cả đá chỉ khmai tại mùi nhạc lá lỗ đào thả khmai mấy cái trăm hai khmai cái đó hai tờ khmai đó mà nói nhầm xong thì xong mà xong ôn xong phân thì làm này bạn ở đây chúng mới nhầm play vậy vậy khi mà cái nốt mà chắc play ở đây chọn này ba nhóm trời này nick mai cái đầu nick prom đài nick mai cái đà căn chè nè công chiến cho prom đài cái check passport chiêm dương cứ chỉ chiêm tại mũi bàn tay cho lư đầy khó khăn ấy nè cứ rộp tung kiệt yun ấy nó cứ rộp tung kiệt khmai hay thay tầm mũi vậy mà chiếm tầm mũi bút sang ông cô bót được kia tạm bất khiếm nè nếu đang đây sẵn đó từ Lê Mê Công á
cứ chia khmai đàm hơi tăng pi sầm mai ô cao tăng pi nô cô phun non trên lá nắng cứ khmai đàm nơi nắng ấy ở luôn đi to mà thế buộc chim nó bàn ô lại chín man hãy chim dương đôi khi ăn miên đấy chim a chim b chim o nó chỉ riêng thầm đà con này dễ bị chim khmai chim sang cô cho mùi con tay dương nơi prong đàn khó khăn gì chứ nghe ôn này do tông chiếc chúng tôi lướt sài lô lá bàn tận nâng chẳng hết na từ sài lô na sọc hoa em xuống lên na mà bị miệt phẩm đai khi ông mình nói vô tổng chiết Campuchia đâu group ban là bằng ấy cho quốc bạch mà anh nói nó khó khăn nhé mời cho anh đi rót tháp bị bá yun còn ai nữa lừa prom hư hai ban rót tháp bị bá khmer đôi khi nè đó bạn nhé bạn này lừa prom miền prem hạc sắt miền rót miền rót tháp bị bá khmer vậy trâu ai chê khi ban mà sửa là lời cái bậc cai chế này vắng hay bảo chân nào ai miền sắt ai cột cron khi hôm nay nè ở miền nam nàng riêng mùi sao bờ miền cái tình bạt nhóm thọ chú cả thứ nàng riêng sọc máy miền nam nàng riêng khmai dưỡng màu đấy bỏ đó không tam xua những nước chúng ấy thế phải chứ khmai nước hàng bằng ôn áp bẹp score là chúng ấy thế nhóm lịch mục khmai sắt ấy nói xua khmui nước hẹn na ở hiện gì rồi dưỡng khai từ vinh yun rồi rướng lên ôi thơm nàng đi hay tấu mà đoàn chân việc bộ ba chân á sật thị rảy phía bí việc khó khăn hay chân á bọn tay tu bây giang ná xong bọn phôn áo xó đôi khí nế được hàng lưới khăn trống khăn mạng đôi khí nế tiết còn là cho lưu bọn tay ní hỏi công chùi phép khí nế khinh khăn mạng trống màu khăn mạng và yun á không muốn kiếm nó vô là phát đăng cái tháp bù nhưng mau đó một rốt hôm nay một đó cái hao nhưng mà vun khăn đó là bù anh thà anh tâm khăn cái đói đấy anh khăn xe hà sập cho năm bốn mét còn tại em đang thương mấy cứ với nhóm ca nâng riêng là dụng buôn trăm đọc cho năm đọc từ riêng sẽ lá con không ai được cái hao à con vun anh thà chế đi riêng ô ta cả đa men vậy tôi chỉ bảo bọn ta xa nè, nơi Campuchia cái đó, đăng dương nè, nơi dọc khám ai vậy. Dương đăng thật khám ai đôi khí nếu với tôi chả, màu đó kia đi là con dùn. Hay là lời nâng mình mệnh trâm, ta là mẫu mới nè, là khát đo thân nặng, riêng sốt cháy đăng cháy nè, nơi ta chả lòng khám ai cái đó thay dùn. Đôi khi nè, bởi dương mình có sao và đa bất. Xong mê ta sắc xa, đồng bây cầm ôi khí nếu dương chư chập. Tì muối cầm ôi hào khí nếu dùn, tì bí cầm ôi chọt và căn thay chỗ dùn ngọt bói tỏ xu tăng bì khmer màu đọc bà nè tôi chỗ dùn giang mách bà có nà khơi nâng lơ chiêm bà rời nâng mình men sọp tê bà nà nụ sao đi về chú chọt bê hay dùn vì ai ấy tôi chỗ viên tôi dạ ai có chỗ làm ca đấy có nà tặng dây lực nà thôi có nà bị đám xa mò lớn nâng ọ bì bòn chiên bà nhà bà kênh ôn xong chơi nhé, mày cần đá là mày cần đá nè. Nhà bà kênh bà xong, ở bụng mà đai cho cục toàn rùi. Nhà bà kênh bà xong, đá môn màu đó nè rùi bị cục. Nhà tư sọc tinh tục ấy, xâm rạp đạc xà la, ôi riêng là xó khám ai. Nhà tư xâm mạng nạc đi sất nơi riêng bà tê. Thay phong, đia phong, khmai phong. Phía chun tư sma cung. Phía chun dù bà chôn khmai krom. Đồng bây tư bà chung nữ ông ca sạp chế chết. Chầm nai lùi khuôn ách tăng ngó màu nâng. Phật ca hơi bà rạp ôn xa rong. Bong ọt vô lùi xa phong bà riêng. Bong chầm nai lùi khuôn ách tăng ngó. Phùa bong mi lo tập hiếp. Hãy thư bà nâng ngay tao kì chê rò ngay. Cái thay chỗ dùn á. Tư ruốc đấy. Vì ác dụt thì thoa phê. Hơi bà dùn chê dương sao khăn á đó là không ai khi ai bắn ọt khăn ấy vậy nên bà thà bà put lục người điên chơi lục người điên thà cà khơi bàn trâm tại cà khơi cà lư miên trâm tại cà lư ọt miên ấy là phi năng tề bà khơi lư cái đá năng còn là so đó bà lư sầm lấy nha năng còn là hờ tạm khi giờ đó còn thì do cho tất đá ở riêng ọt năng vì ọt miên ấy thật thế chế được cà thế vì xâm khăn nơi lưu đâm bồ dương đẹp bọ chất cầm ôi phliêng lê chô tật tức bà bút bà thô bà xong nơi khăn lưu chiếc sát sá miết tổ phùm nơi khăn lưu dương thư đâm bè nâng mùi chữ vật
bà lo miền confidence miền tụm nút chất túc chất lực luôn này anh ấy việc chọc trầm phần năng bắn cái ca của sao mà nẹ bà Phật Thà Sá giúp thì thọ bà Phật thua lọ bàn lọ thua ạc rọ bàn ạc rọ khi ông kena khi ông miền tập năng tế phù lục ạc thịp ở đây lục ạc thịp ở bát lục bàn bà dôl sắp rục chân hai xong ở quân na bằng phong từng ở nơi Italy đôi khi tích tế phân tá sông don't always look at the dark side. Come on, mơ ta cái lái, come hoa chăm ta chập thế nào cái này. À cái lái lo mà cái nó mình mơ cho cá, ôi ta con tít nó chăm ta mơ bầm nam thang cho thang cho. Đôi khi này dương ta rư đăng thay dương chim bằng cô đôi khi này dương ta rư sờ lạnh khi này. Hay bởi dương mình sờ lạnh khi này đấy nè. Khăm ăn sờ trư lúc này chô bàn sửu lắm. Còn liếp bò thang. Ôm nắng, ngày muốn cái đau mùa dùn. Ông nâng cho vô nè. Với rõ nâng sai lưa nà. À lõ nâng mình nghe prăng đi. Lưa nâng người là liếp bò khía bán. Sruul. À nâng. Với cái thác kê sẽ lan chết đá. Nâng hơi chỉ cả hốc đòn đào ôi trấu chắc xâm lập chết rộp bỏ ai. Nhưng cái nạc nhóm xông ọp quân tập bản năng. Xông. Chào lâm đáp tờ tên này, xong lúc nét đạp mặt tệ chạp ả rõm rồi bỏ lộp khuôn nạc cá. Anh lúc bật thiên xa khá bật chạm thịp ở rộp miền bật xác đôi tờ tử. Chúng tôi khuôn khí nhóm kết nơi Campuchia khổng. Anh lúc nhóm xong bởi bộ người chọp tết nhóm đi bộ ảnh phí xây. Để chìa ở Campuchia nước chỉ vật tòa khuôn bộ khí nhóm. Chúng tôi nhóm chậm lại. Tạm bất nhóm thầy cô trăng đây. Hay khí nhóm kết nơi cầm chìa cắm kìa nó nơi nơi khai bà liêu nơi lang chọn phụ nâng nhóm sao chết vô nó nhóm chết tập đoàn nâng ngay khi ông chênh bì sâu ngó ở dù đọc khai thông lâu phụng bánh thông lâu sọc ngay ông bố khi ông qua thơ mấy khung cho nó nụ đừng có thơ bình ca lấy gọt bạp lên nhóm play tên đoàn gọt đó là bê cho nó ngô đình dím bật xà lạc mái hay ông bố khi ông miên nghe chìa đi chá bọc mái ai dùn sẽ rơi gọi rồi xâm lạp quát ai dùn cùng mình đi dục lăng chênh bì bây mơ chlóng bây chứ nè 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 lăng chóng lăng nè miên bây chứ nè vì chlóng mà chạp ông bố khi ông đê chlóng sẽ rơi rồi dục là hốt bù mùi khai để thú ngôn mà phát quát xâm lạch chất rồi cho sâu bây để bắt ra sọ khai tụm điểm tụm lọc mày có thả con con bẩn lâu tiếp tàu dị dụ nó hay có rốt màu đào bà thị cầm bà chìa môn bùa dương cả lạc năm hay tớ có bàn bà đại chìm nôm bốc chìm màu bà dự rùa nâu sâu khám ai tớ có bàn thông y chân tớ bàn phê chân năm phê mùi chân năm có khám ai có hôm chô mô hay bà tố mô yêu mất đó sâu bà răng lô tớ lâu nâng bà tớ kà bì sốt bọc chìm mùi để chìm chập đuôi bà đâm sân lành cầm chì cớm vì đám ở bộ khiêm chất là chạc tức cực bì sâu quá đang ôi khiêm sạch lạp là hô tạm vì tôi lọt ra thông lọt đã có sạch lạp cho nằm ở bọn buôn rồi cả sạch lạp bên là khiêm bì bọn đọc ở bộ khiêm bọn sạch lạp quát bà sạch lạp xong tú bố nãy tớ sạch đồng bài đâu bụi bố bà mình chẳng đi cái phát lịch khiêm hơi sắp sẽ bị bọn đọc miền bóng sẽ đốn mùi khiêm nào sắp bà răng nâng gọt bàn tao chấm tao tạm kì bên lưng dì tao đó sắp khám ai dừng chlòng tốt lại nâu mọt chú mọt ấy đến tao tạm phá lâu đây khiêm sẵn kết khởi nâu mọt chú áp tế hà dùn nâng vì nâu chọc phá lâu hốt đó là lãn bạc chẳng rồi bần tai kéo áp tế hà dùn nâng khởi của bùl bà hìa anh ạ chấm chạp lực tìm mùi đồng phợp bố khổng chất khi ông thay dụ nói ông thay dụ nói đọc bê xlong bê cho xây nâng tớ tạm phá lâu chết kê tớ bê thật bê thật khen lạc chân uôn kê nông dì khơi nhập tế nâu xong kháng phá lâu tế hà
tiêm việc một American đôi khi dùng đằng nào không ai nói vui này và thế nhưng chỉ nằm chạy mũi nhưng chúng ta thấy là tiền nào mũi không ai tiền nào mũi vui nhưng chỉ nằm chạy mũi tiếc đôi khi này xây được tiếc vui thằng mốc đầm đầm xoài chẳng tí hay đầm mà lại bị chọn tiếc không ai đầm đầm xoài đầm đúng này khó khăn này nè hay tiếc vui để miền nào ru bờ lại không ai so chẳng nữa nè dính dòng nữa hay nâng rú bờ riêng thép đá nè ta cầm chai nâng bè cầm chai nâng lấy xung quanh tìm mùi đọc bê lúc nè khiêm tàu khát khá lén là nó kê bà to là tàu khát bè tàu bèng tàu hay kiêng bài nâng mà đồng xây tế hiểm mần xung quanh hồi kì ôi dù là tôi mới đặc dương nè tàu khá lén nó tàu đá nó khát khá lén dương tựa địch nâu sân tha kia mùi rồi mốt bàn chung tương ta thật kai sân tha kia nâng chìa khám ai kào mà đang chung ai tế quạt nấu cá nó đa cồn quạt ba khang mười hai nứng hay dùng tơ dùng muối không muối pro khi mà nét vì thông số prang mình chạy không ai mình chạy vui như thế hay về bực lăng tới dùng đào lên nấu khai khang nứng hay mà đài khi nhóm còn nấu ruốc cá nứng quạt phải bắt tao tao phụ mang cho tao ru bông buồn anh phong hay cùng lấy tao mới quân cả trái quất cả cái nó cũng ngóng cả đầm vì chết mà rồi sao mà mình nổi đập bể trong đờ từ cái đồng tì cái đồng khèn đắng đờ tới chùa bồ mô tô kì dễ sao duôn nắng không ai nắng duôn đấy nó dễ duôn á ông người đi đâu anh chẳng đâu hay khi ông mà bị chết duôn từ lưng bể nhưng thà tôi chọn đi hay tới nhưng thà anh đừng bận chọn duôn cái hậu ấy thế hả bà không vui chăng anh đừng bận chọn cái hậu ấy thế anh về tình yêu hay tại vì thằng chăm ba nhóm họ thằng ra bài mẹ chơi vui những anh nhóm mình sinh nhật bắt vui mà mình chơi chơi ngay hay sẽ là cô nó vì thế không ai không ai thế ai thấy không ai thế mình không bỏ lại thế mất hay cả đó hay không ai trong tôi bắt cái ông đúng tôi tên là cái bạn sao khi ông miên mà đại miên mới nở bằng cho mà đại miên cao lâu rồi có sắp ở đó có chung mình cô xe bơ không vui nữa ở bên tâm bất nhưng tao hát với không vui tao chào tao mình cô nó tao chơi dì nồi chứ không ta ngay sao chân ấy tao thông ai nó cô nạ cái sao nhung cô tao kia chị bi ta nồi chứ đặc thật là bất chọn tâm lòng bê tao đó bất chọn mà phù mơ rung mơ chứ bố khá là khá để bố sẽ đồn mươi chung cắt chá chá là dù chặt sắp bà sắp nó còn chăm hiếm nó cốt ngã hãy bởi các bạn phải ở xóa lên bọn tay rưu mươi để chùm lại nó cảm thấy chì cỏng nó chì bất kì mà đà khơi bê là dương tư chân kì theo bà đà bì nó không bố sẽ đồn mươi cái đặc ấy dương tăng nó plastic nó ở dương côi buồn đọc chân tớ miên tâm bà đà bì hiếm hai nâng bóng cho đồn mũi khiếm khiến cuối lưu trường tăng chật khiếm trao bí nụ cha hà dụ chất sắp lại bài sắp lại để tao chỉ khó mũi để tao chỉ chào xài nó quát mà hiền cuối chơi dương tê quát mà cuối đây hỏi chỉ vật nhầm đã khớ như dương nào đi cổ cha nó sao khói dương cổ cha tao nó quát cổ bùn bồ đồ chân ai bàn đây thả tăng bị buồn mi thôn na học ở sai sao buồn buồn là hỗ trợ cho năm bị buồn đọc mai cầu rúa giờ chia rúa sập ngay cứ đã xa cả lúc buồn bồ cái lúc na anh đang mui chia chấm nai mui thông để thôi không ai cầu mình sập sụn anh đang yêu thao miên riêng chân anh đi xem con trả lời thì họ hay trong một bữa bữa những chân mò sụp răng bên bàn pi khai và đại mình không cô sập tử, tôi cho nên như khởi thà hay rưu mối tiết đã chùm lại mà đại miên trong nó lực hiện nó còn được thoại cũng bè sống sao còn thoại cũng bè rất là nghiệt trao sợi quạt cồn mùi trong nó ở yu phà pram bộ mùi chán phò thì đá vậy không ai biết sao chết đây vẫn ta mà số thoa lại nó mắc cả thoại cũng bè chỉ mùi chết đồ nó ngay nhưng bảo lấy tôm thấm tia ơi cho con đi nó yuôn sao mới có chạy sổ thoa
Chúng ta đang nói chứ bà lưng không ai cầu. Tôi xin nè, đó khi ông tập lộp mô bính, khi ông bắt đơn khu nữa, khi ông chiên nó nạ. Hơi đôi chân hãy, chập bị thử anh đi tới, khi ông nâng đau mình ôi bính bà lâu, đôi chân lúc ở đồng bà xa, bán lực lăng ngọt lực tì. Bà ổ con. Đôi chân hãy, xong tốt rồi xa, mà nô sẽ chạy tờ nà, cho chồng bẹt, từ dễ trông lực tì muối, tao buồn bố bằng phố để chấm đại school nhưng là học sinh chín năm ấy chấm đại school tiếp đi tao lơ support là phép từ đây sốc cầm đất để chấm bàn school đối chứ vậy bàn tiếc cho chấm miền cao đồng phớp rồi ăn uống xô mà phải tu cha chị bên tót xôm lục nét đập mặt tay chập à rắm rồi bóp lục rồi thề cha mòm bấn đâm nang cái nẹt cam cà vọt rồi xem mấy camera rám miên pro sát đôi tờ tử phan cùng đại bộ quân đang bị bọn đi saka ra lục chia à thập đây mà nhông miền mù tận nẹp thiệp và nông niềm tâm nàng thay chia tâm nàng cho rộp bỏ vọt ní cứ tha miền sạc đầy sạ bài rì rì khlăng hai nâng rộng trăm nơi chân em bẹt bầm buồn hốc bầm buồn tiền và nâng ban màu cà lại ní chia thầm mây mà nông tiền hai có sông à chia sài đá đại bàn màu bột bò để sạt dừng trong đèn trời màu ní cứ bàn miền chầm nuôn phía tạch mén con tay ở lô khá còn nơi chuộc càng nghe tràn chia càng nghe nó viên miền nằm lây khăn hù bê xâm rạp ca ruột nâu khăn sông cung hay có to từ tiết có trong lược ông Pi mẹ tị dục bò bọn thèm nữ lưu ở lục đại bàn lược mốc cứ nhóm trong lược ông Pi cái hai tha bịa xa mà kì mà mát đại lục chết tại tay này dễ tha cực cực rút lục ông Pi lê thả xa mạ ký cứ xa mạ ký rùa. Rùa ní miên nấy thả bà xa lọ. Nẹ để miên xa mạ ký cứ rùa tăng Pi bộ biện bộ rò dường màu. Trong bà chạy chân tình. Mạch tơ bộ biện bộ rò dường. Châu nâu à rây à thó. Vạp bà thó, xong cúm mà thó. Nơi bia bình nơi Campuchia cổng bỏ dưỡng đòi xa xa mà kì thiếp xa mà kì ruột nâng ấy ruột ní mình mến xâm đáy từ lơ ruột nâng slap thì cứ ruột xa mà kì lỡ bà xa trầm trấu hay rừng mộng chân dì chân đi hay cơ xo nơi à rây thọ mấy tớ à rây thọ A rây a thó, a rây a thó cứ ổ chà nâng ấy. A chà rì dạ nâng. Tại dương prơ tha a rây a thó. Cứ thó đại cát lá, đòi ổ chá, đại nôm ôi khmai krom, khmai kần đà lạc đấy, miên mô tà nạ phiếp mạnh chế chọc. Mô tà nạ phiếp, cứ phiếp sạ bái rì rì. Miên ẩm nút xâm ráp to xấu chỉ vất những to từ tiền. Nếu không chăng thì dây ẩm phí. À rây dạ thó, đầy miên nơi khốn nông. Nơi Campuchia cồm cái đấy, nơi Khmer cần đà cái đấy. Đôi xa ấy, đôi xa xa mà kì phiếp nì ấy, bị bộp bẹp bỏ ra dưỡng bị mồn màu. Mà... nếu không ở đây là thua, tay ta miên sống cung mà thua,
nhóm sông lương mà vẽ chun tích tích đang bay nâng nhếch. Nơi rô bót đầy miến ruột mà hơi. Vap bà thò đầy miến nơi không cam bà chìa cọng. Miến vap bà thò nơi ca này dễ sợ đấy. Kê ra xa ra hô tơ ra sọt tầng ngay. Tăng bị bịa khá. Đại nhóm nơi khmai gần đá. Hạ đôi chìa cọc bắt. Tại nhạc khmai nơi cam chìa cọng. Kê này dễ bịa nâng lạng bình. Nóm ở dưỡng. Nhạc. Mà. Xong tù. Ai lời đáng có miên khmai. Sray mà nhạc khmui mình nơi nắng có nơi cho mùi khá nhóm. Hãy bịa khá kê này dễ máu. Nôm ở khá nhóm nức thảo khá máy. Cả đá đôi mình thua bà bịa nâng tay khá nhóm plịch. Mà sống tục. Tân đăng ấy để khá nhóm chân này dễ ông bí vạp bà thua. Vạp bà thua mùi tiết. Tùm niêm tùm lộp tiết. Cứ khám ai cọng nâng canh chân là ổ chiếng. Khám ai lư. Và sống tốt. Khám ai cả đào. Đôi chìa là biết thơ bón thơ tiền. Kê ớt cắt cháu đôi khám ai cả đào đi. Khám ai cả đào chân ta cắt cháu. Ta nè khá lạc ta nộp lạc. Hãy xong dầu. Ai. Khám ai kháng cọng. Mình đại từ school khám ai cọng đi. Cấp bánh tay mưa tám. Bọn đồ miễn xây. Hơn thật kê cổ rút bàn lộ. Anh ấy khâm dếp một bí vạp bà thò. Hay à vạp bà thò mỗi tiết. Đôi chì cóp tục vạp bà thò vọt ở ràm. Bà bây ni. Mà. Khơi vọt nó. Mơ tam rụt thọ tư, mơ sóc, mơ cực tế. Khơn thả vọt nâu khăn nông. Căm chìa cọng, đôi lộ miên đó xa. Môn nội xe giái thả chiêng pram rồi vọt nó. Mình có cái co sang bán và bắt thọ ở tầng lưng. Đôi xa, xa mà kì phiếp rồi bó, bó bẹ bó rõ bó dương. Sất tầm miên là dụ mò lử. Sất tập bay rồi cho nám cục miền. Nâng ấy. À vạp bà thoa nâng ấy. Đại chìa tốt. Nhâm chân gì thả vạp bà thoa này dê phía xa. Kê chân ở dưỡng nâng lúc bắt. Nơi phía xa. Kê hai thả vạp bà thoa phía vũ bà ni dạ càng. Vạp bà thoa. Phía vô bà ni dạ cám, vạp bà thoa xó xa, nhầm dò xó xa, mối mò ni dạy. Cơ kế mình áo dường riêng, nâng hơi. Kế chân ôi vạp bà thoa, phía vô bà ni dạ cám, nâng ôi tớ chìa vạp bà thoa tại mùi. Cứ phía xa, Việt Nam tại mùi, à xó tại mùi. Bà, con tay mình tuân. Thật thẩm xem sập chân em cho. Rư cỏ xe sập chân em cho. Nhông xong kết khơi. Bọn bọn mở rũ nâu nồng ni. Mở riêng thoa bì bà đại bà côn. Đang bà đại bà côn môn. Bà đại bà côn ni. Sọc thay xong tục. Riêng bà thoa. So xe chi Việt Nam. Khi đấy khi bàn xa mẹ bỏ kì đấy. Cái hai thằng vạp bà thó phía vũ bà ni càng. Phơ vạp bà thó mũi. Bí mấy ở tư chìa vạp bà thó rồi bỏ kê tại mũi. Chạy xa này mình toàn bán hai sập chân em phóng. Xong tốt đôi. Cô rùa xa lục bà ôn xa rồng. Có riêng thó có tà xế chìa Việt Nam. Hay số thó bàn sát. Nè mô ta xa cả đâu, dàn kênh cả đâu, tư rùi tuần ổ. Cứ qua ta xế chía Việt Nam. Ta nâng ấy khơn ban xa mẹ ạch bỏ kì. Khi ông xông lực, bì ạ tây ta cá.
Bà kết mơ à lấy luôn khi ông 80 lưu hành. Hãy khi ông riêng nơi của ông con lốp khi khá đà với anh phải chìa mà mệt. Hãy khá mộc mệt dùng một liệp. Hãy giả xe nô mô bút phía do sạch thông o a e ai dân tay. Nó miên mình nhé. Quát miên bà bốn. Quát miên câu ấy tặng ớ. Tại kì hai quát miên. Hai quát mà nơi quát. Sọc sài rồi bọc nhóm miên xả la riêng miên ấy đấy. Cứ riêng tại cớm cột lột. Nếu nhóm này dễ chất sập cho nàng môn. Mấy bạn chất sập cho nàng môn. Bị bộ nhóm mà dụ đọc cho nàng. Nhóm tự riêng cớm cột lột. Vậy. Mà đó là lấy. Nhóm bài sập chiến. Nhóm cập bông tờ xe nô mô. Miên im nắng. Còn một tiết mà không riêng lên. À sau nâng ạ, dùn vì chẳng lục ơi. Đồ chân ấy, kê mình mến kích ở lâu nâng tì. Kê chẳng thơ à nà nì cúng. Mô lơ sọc dương dù đã hơi rô và rồi chân em tự chó thành chân chó. Nếu không kích tấm, tại chất sập chân em mở lời. Hãy quát xong đầy xo bị khiếm. Nhưng chẳng bà chạy. Đầy xo khiếm cao bàn bì nà mớ. Cứ thay xa lãng. Tự mô tà lê bằng bêl gà lô. Tự đó thay prang lưng. Tự xoắn tuộp thay đầy. Để tức tiếp tự nâng ba tà lê. Cả lại nà xó chắc cơ mơ. Vô mô lê tức lưng hà thay. Hãy giờ đầy xo nâng giờ một đầy xe nâng ạ. Nhầm chẳng gì á. Quát xong đầy xo khiếm hơi. Quát tờ xe thà nè. Dùn Việt Nam nâng ạ. Khi ao dương tờ xe chẳng ạ. Từ nè. Quát tiên máu quát tờ xe nâng thân nâng rớt. Krom cột lột nâng quát tờ xe chia là tăng. Khiếm thà. Mình đại lư tê là tăng. À, ai mô bù tờ xê ai. Có tờ xê thật tư năng. Tại tờ xê chỉ là tăng. Hãy xa nhà xua nhóm nâu nắc khơi. Xong ngay khơi đã xa nhà xua đôi khỉa. Chẳng bàn nhóm thà. Bóng nông rồi bỏ kê nâng vì dù màu tờ hơi. Mình mến không bê là lâu này tì. Hơi màu đó bê ní hả. Đại dương lược dọc màu xa rơ vĩnh. Hạ đô chia xa mây rồi bỏ kê mùi tiền. Xong tù công tạ căn. Không rồi bỏ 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 cho nam chất sắp bầm buồn. À chất sắp bầm bầy. Nhóm nơi có nông rộ bò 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 nâng. Rộ bò bò lại bùi xa nâng. Kê cho chmua khiếm. Aoi tự riêng nơi. Đồng bán xa xa bì. Đồng bán xa xa bì nâng cứ. Stâng trọng. Mơ bì tăng cốt. Mơ stâng trọng. Mình đai thung thân làn để kê aoi chi lãn tự riêng. Mà tự riêng bây dục bây thằng ấy. Cảm nạc đồng bón kê bác ở dương xua. Nhóm nâng hết ấy có miên nỉ say nâng cam bị chìa cáo. Nơi khó nông xùm nua rồi bác nhóm nâng miên cam bị chìa cáo mùi. Nhóm chạp xua cam bị chìa cáo. Thằng hết ấy có cam bị chìa cáo. Ta bê nát để khai cam bị chìa cáo. Dô tực đây rồi bác luôn bàn vinh. Mà. Đó trong lời rồi bỏ con. Quát lời mà. Chúng mua nâng chết ta chúng mua hai to to khả nha đi. Cả nạc đồng bón nâng hai đồng bón xài bì.
lúc chơi lang thang xâm nô rộp bóng mất hoa xa mát tập hiếp khi ông chơi bàn tay không điếm chia ăn cá khi ông xong chơi tứ tiếng ọc a từ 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 mất vinh còn bê nó cứ kỳ hại mất mà xong bị chạy tịch nơi không nằm cả là đồng bọn nó thông nát sao thông niên chia bì ở nè mà nâng bà màu bì nà màu đi dò màu riêng không chắc lắm chất sắp bầm bầy có chơi màu thà chạy có chơi thà khai cớm ba khai cớm nữ tí nú tò vá dương nâng ban sầm rách tức đây khai cớm tà lọc mà vinh pro miên kì chùi dương pro miên kì chùi có chơi dương tại dương ọt hiên xua ấy tò được tí rì khoan ở trong đời và bánh năng ta nâng ban chiếc nhóm lúc này càng bắt đầu bắt lúc miền bà xa mình thả dương sông khớp nâng trờn hai đây sông khớp cứ mô là tháng đô chỉ bán chùm riêng thẳng đàn thả vọt chương pram rồi hai vọt nâng sasana nâng để ở lúc miền bà xa mình xông bay tại sasana Việt Nam cái thơ cho mùi dương cái hai thầy dương thà sasana phía vô bà nị khám của bà này bà châu sasana bà bất sasana tại mũi thầy dương miễn sasana tại mũi tại bồ tại mũi bánh đá ớt đôi cái này đi dư kế bất sasana mà hà diên bà nấy thầy diên thông diên tụ liê bởi vì dê ở trong máu cái căn sạch sáng mình tăng răng tê cứ thu sửa và ai dưỡng thê ra việt cứ ở nạc lạc kì áo thá bộ cái hay nè thả tiếp cứ sát sanh ra bỏ dưỡng tiếp bị pro dưỡng căn tăng bị và dưỡng căn tăng bị đối trái với mưa khoản là sát sanh mưa tới khơi khóc nia cái ai xuề bẹ chỉ khao chỉ ai ban con đại dương ở thế và bút đã sát sanh sôm bay ta cầu và ông cầu sôm bay ta bỏ đi sát đèn chơi máu có băng chieng cả má khóc nia đây ปนัยปกุลสมโตปนัยปกุลไทยเวสนาพระองค์บ่บัญจิงสมาสนัมบัญจิงสมาสนัมสมใบเตปปุตตรูปก็บัญจิงสมาสนัมได้แต่สมาสนัมสําหรับไอ้ชื่อเตสันเตสันคือการเคารพการเคารพដល់ปปุตมนต์มนต์ ศาสนาយើងច្បាស់ណាស់ព្រះពុទ្ធសាសនាដែលគេកាន់ចំគឺចឹងមិនមែនថាវាន់ទានឹងខាងណេះក៏បានខាងណេះក៏បានអត់មានទេគឺមានតែម្ខាងគត់គឺសង្កត់ខាងឆ្វេងបញ្ចេញខាងស្ដាំបាទទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីយើងខ្មែរក្រមក៏នៅកាំងខេត្តសៀមរាបក៏នៅកាំង คือประหาภายគ្នាฝ่ายกรมได้ตามตั้งให้นักเนี่ยเสียมเรียบมนุษย์จํานวนมนต์ជួបนั้นตะดังកូនគេបងកកម៉ាទៅបង្ើកូនគេគឺបងកម៉ាពាក់ខាងឆ្វេងអត់ហ៊ានយកកម៉ាមកដាក់ខាងស្ដាំនេះអាវ៉ាប់ពធនឹងណាដែលយើង ឲ្យយើងនឹងឈ្នះក្នុងពេលឆាប់ឆាប់ខាងមុខដោយលោកប្រធានប្រតិបត្តិដែល
đại lục miên sắc đầy sân khâm cứ trong này dìm bí vạp thọ nâng ngay chìm mù là than này chế dùm nè rồi bỏ dương hai dương còn nhóm còn nơi ta miên sân khâm mà rồi phía rồi cứ không bê chắc cái đây dù cái đấy ôi ta dương miên xa mà kì phiệp mà hay lục nào bọn làm mình lục miên chẳng thả bọn chắc rửa ở lục bọn nhóm chờ nè ai cái này pháp hai là mất phép bàn còn nhóm chân nam chút lục bọn chân nam chá lâu mà bọn mà chân nam chân bàn dương tự tua khó để nhóm mà nơi tì ní nhóm bằng tăng chất thay bằng riêng là xót mái ở bàn anh nít nó lô phôn miên phát sát thả dương bằng đốt tùng piên hai phôn con ở lô con phôn này phôn sở rong hai nâng nét được con ở lô bà mà nét tiên cứ sát tay chết phía xa Italy phía xa ông lê bắn đại khmai kì xua thân là anh khmai krom ấy mà khmai krom cái áo cật ná khmai mô bọn miên khmai mô mơ bàn ta mục dương chìa khmai nơi ná đôi nơi phá ôn tha con khmai tự riêng nơi xa la dùn đó xua thật khi nhóm mình chạy khmai đấy khi nhóm dây ta bàn ta dùn đôi khi niệm chẳng ấy ban tuôn này tì khi nhóm nơi cả lại ní bà đẹp con là xa tươn khi nhóm tham mơ mơ ban bì nè ạ thơm à kháng bà bột sạch ná kháng bà bà thô nâu lứ lũ ông bà mơ bà ngươi riêng này tiên tuôn chẳng ban tha chạp bì nè tới hát đôi chìa đốc mà ở đây khi nhóm môi thử chết mơ bà ngươi riêng con khám ai bà em xong bà chạy anh tích bì để thay về thuyền tròn cái đấy của chồng bà chạy đang bay ở miền mô tà nẹp hiệp cứ út an thương nông vang bà thò rồi bỏ dương bà tôi chỉ chân để dễ thay vang bà thò tôi biết thả xoa cung ở lô anh chơi mơ mình đang thả xoa nâng mách ở lô để đa mơ nâng nẹ mình che hả xó mách tới xoa xoa nâng xoa xoa sẵn xoa y mến ba mình riêng tế con đã đang thả xoa cung nâng bà hay chứ kia tha mến xoa lột cho lột lại nè bắt này mình đang nấy chứ rơi to tự tiệt tí xoa cứ sâu lộ sốt là ổ nghiêng sửu hay thả sốt đồ prơ sang sạc rất xoạc ấy bố chứ môi à cung mơ ca một đó đôi sạc đầy sạc bái đôi là ổ đôi sửu đôi sạc bái rì rì biết xoạc cung mà mát cứ miền này ô đôi dương chén chân tư bạn dương miến mô ta nạp hiếp ở sổ dương. Bà dương mình chết cái thạc khmai sổ lắm. Khmai miến xây chỉ mù là thàn này. Cứ mình mẹ nè nè mình riêng bạn chỉ mù, khmai miến mù là thàn. Nè riêng cứ ở quay sắc tế. Miến bà dòi tầng ngọt. Và xong, phần năng á lên. ពីថ្ងៃទី 19 ខែឧសភាដល់ទី 5 ខែមិថុនាប្រទេសភូនៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមរួមមានបណ្ឌិតជូសូខុពើជាទីប្រឹក្សា
Lúc mà mình nghĩ chi anh ủng bật thiên, nâng bật đầy bật cùng xương dương rõ tên á chi bật thiên như dụng thàn bộ đồng miền, bàn bóng bình tốt sản kết nơi bật tế Australia, nâng New Zealand, nông cô bóng nông chụp môn trời cửa xuống cả bật tế, nâng nẹ thật phơ chạy mập nơi bật tế Australia đảm bầy chùm riếp bì bà nhà sật môn nút nơi đàn đầy Campuchia cỏng, đai rôn ca rùm lộp bóng bình vì xâm nạ rõ thà phị bà dùn. Nông đồng nà tốt sản kết bây sạp đà ni xâm mạch xâm mạch xâm mạch ព្រះដៃព្រះគុណសឹងយើងរតនាសម្រាប់ទ្រទ្រង់ដល់សកម្មភាពសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមសូមលោកអ្នកស្ដាប់សេចក្តីថ្លែងអំណរគុណរបស់ព្រះដៃព្រះគុណសឹងយើងរតនាដោយតទៅខ្ញុំបការណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំប្រធានានុធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីសក្ការៈនិងសូមចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទជាពិសេសសាខាសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោម នៅជុំវិញពិភពលោកដោយឡែកនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីនិងប្រទេសញូហ្សេឡង់ដោយសេចក្តីនឹករលឹកហើយនិងស្រឡាញ់រាប់អានជាទីបំផុតគណៈអធិមាធិបគឺដោយសារតែដំណើរបំពេញបេសកកម្មរបស់គណៈប្រតិភូរបស់សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីដែលបានទៅជួបនៅមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសនៃប្រទេសអូស្ត្រាលីនិងក្រុមប្រឹក្សាច្បាប់នៃរដ្ឋាភិបាលអូស្ត្រាលី កន្លងហើយគឺថ្ងៃទី21ខែឧសភាកន្លងទៅហើយនេះហើយក្រៅពីនោះទៀតគឺខ្ញុំបការណាអាត្មាភាពរួមជាមួយនឹងប្រតិភូរបស់សហព័ន្ធខេត្តកម្ពុជាក្រមបានទៅជួបសមាជិកសមាជិកានិងបងប្អូនជនរួមជាតិរបស់យើងមួយចំនួននៅប្រទេសអូស្ត្រាលីដោយសារតែពេលវេលាខ្លីដូច្នេះមិនបានទៅសពកន្លែងទេ ຖືຄາក្នុងទីនោះក៏ខ្ញុំបការណាអាត្មាភាពអមដំណើរជាមួយនឹងប្រតិភូសហព័ន្ធខេត្តកម្ពុជាក្រមមានលោកម៉ៅមនីជាអនុប្រធានប្រតិបត្តិសហព័ន្ធនឹងបានទៅជួបសួរសុខទុក្ខបងប្អូនយើងសាខាយើងនៅទីក្រុងការាមាតានៃទីក្រុងស៊ីដនីគឺតំបន់ស៊ីដនីនឹងនៅមជ្ឈមណ្ឌលវប្បធម៌ខ្មែរកម្ពុជាក្រម វត្តរតនារាមដែលនៅទីក្រុងការាមាតានិងទីក្រុងសៀតនីនឹងគឺថាបានសួរសុខទុក្ខជួបបងប្អូនយើងសាខានៅទីនោះហើយមជ្ឈមណ្ឌលវប្បធម៌ខ្មែរកម្ពុជាក្រមវត្តរតនារាមនឹងក៏នឹងសាខាសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមនៅទីនោះបានឧបត្ថម្ភថវិកាចំនួន 500 អូស្ត្រាលីផងដែរដល់ដំណើរបេសកកម្មរបស់សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមនៅប្រទេសអូស្ត្រាលី ហើយបន្ទាប់ពីនោះខ្ញុំបានកាលណាអាត្មាភាពបាននិមន្តទៅទីក្រុងអាដាលេតបានជួបសាខាសហព័ន្ធនិងបងប្អូនសមាជិកសមាជិកការួមជាមួយនឹងបងប្អូនតំណាងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនៅទីក្រុងអាដាលេតនឹងគឺថាបានជួបជុំគ្នានៅប្រទេសអាស្រ័យគៀងសុធីដែលជាប្រធានគណៈកម្មការយុវជននៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមនិងបាន ទៅសូតមុននៅប្រទេសធំតៃសមីអញ្ចឹងទៅក៏បងប្អូនយើងជួបជុំគ្នានៅប្រទេសណាហ្វ្រីកៀងសុធីហើយនឹងចម្រើនប្រះព្រឹត្តនៅប្រទេសគូនរបស់លោកតៃសមីនឹងបងប្អូនយើងបានឧបត្ថម្ភគាំទ្រថវិកាដល់ដំណើរបេសកកម្មរបស់សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមនឹងបានចំនួន 1,150 ដុល្លារអូស្ត្រាលី 1,150 អូស្ត្រាលីហើយបន្តដំណើរពីនោះទៀតបានទៅសាខាសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមយើងនៅទីក្រុងមែលប៊នគឺបានជួបជុំគ្នានៅប្រទេសមីងគីមអានដែលបានលោកអនុប្រធានប្រតិបត្តិសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមនឹងបានបើកកិច្ចប្រជុំមួយនៅតាមីងគីមអាននឹងក៏បានរាយការណ៍អំពីសកម្មភាពរបស់សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមបន្តពីការជួបក្រសួងការបរទេស នៃប្រទេសអូស្ត្រាលីនឹងជម្រាបជូនអំពីកិច្ចការមួយចំនួននិងផែនការទិសដៅផ្សេងៗរបស់សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមគឺនៅប្រទេសមីងគីមអាននឹងគឺថាបងប្អូនយើងបានចូលរួមទាំងអស់បានប្រគេនចំនួន 10 ស្រោមសម្បត្តិយើង 10 ស្រោមសម្បត្តិនឹងគឺថាអាត្មាភាពបានបើកហើយនឹងបូកទៅបានចំនួន 700 ដុល្លារ អូស្ត្រាលីហើយក្រៅពីនោះទៀតគឺបាននិមន្តទៅផ្ទះ
លោកគ្រូជ័យសំណាងគឺលោកគ្រូជ័យសំណាងបានឧបត្ថម្ភថាវិការចំនួន150ដុល្លារអូស្ត្រាលីហើយបានជួបជាមួយនឹងដឹកគុណចៅសៀបគឺដឹកគុណចៅសៀបនៅទីក្រុងមែលប៊នដែរហ្នឹងគឺថាលោកបានឧបត្ថម្ភដល់ដំណើររបស់ប្រតិភូសហព័ន្ធហែកកម្ពុជាក្រមទៅប្រជុំនៅ រដ្ឋធានីកាមេរ៉ានឹងគឺថាឧបត្ថម្ភចំនួន500អូស្ត្រាលីតាមរយៈអន្តិតកឹមបិនហើយដឹកគុណនន់សុទេបក៏បានឧបត្ថម្ភចំនួន300អូស្ត្រាលីដែរដើម្បីនឹងក្នុងដំណើរតាមរយៈអន្តិតកឹមបិនទៅទីរដ្ឋធានីកាមេរ៉ានឹងអញ្ចឹងទៅសរុបថាវិការទាំងអស់ ដែលឧបត្ថម្ភក្នុងដំណើរបេសកកម្មរបស់សហព័ន្ធហែកកម្ពុជាក្រមនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីតាមរយៈខ្ញុំបការណាអាត្មាភាពនឹងបានចំនួន300អូស្ត្រាលីហើយក្រៅពីនោះទៀតគឺបងប្អូនយើងបានប្រគិនអាត្មាភាពបច្ច័យ4ខ្លះអញ្ចឹងទៅដូចជាបដិគុណលីពៅដែលជាប្រសង់ខេត្តធិបតីនៃសហគមន៍រសង ខ្មែរកម្ពុជាក្រមនៅទីក្រុងមែលប៊នហ្នឹងបានប្រគិនខ្ញុំប្រកាសអាត្មាភាពចំនួន200ដុល្លារផងដែរសម្រាប់បច្ច័យ4ហើយនឹងបងប្អូនដតេទៀតដែលបានប្រគិនបច្ច័យ4ហ្នឹងអញ្ចឹងបូកទាំងលុយរបស់សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមដែលបានជួយទាំងអស់ហ្នឹង3000 300ដុល្លារអូស្ត្រាលីហ្នឹងបូកនឹងប្រគិនបច្ច័យ4អាត្មាភាពហ្នឹងសរុបទាំងអស់បានចំនួន ប្រាំពាន់ប្រាំរយអូស្ត្រាលីអញ្ចឹងណានឹងចំណែកប្រទេសអូស្ត្រាលីហើយរយៈពេលដប់ថ្ងៃដល់នៅថ្ងៃទី1អាត្មាភាពបាននិមន្តទៅប្រទេសញូហ្សាឡែនប្រទេសញូហ្សាឡែនហ្នឹងបានទៅទីក្រុងពីរទី1ទីក្រុងអុកឡែនទី2ទីក្រុងមេឡិនតនអញ្ចឹងទៅកន្លែងវត្តខ្មែរក្រមរបស់យើងមួយគឺវត្តសុវណ្ណមុនីសាគរខ្មែរក្រមនៅទីក្រុងអុកឡែន អញ្ចឹងគឺថាសមាគមខ្មែរកម្ពុជាក្រមវត្តសុវណ្ណមុនីសាគរខ្មែរក្រមនឹងគឺថាជារៀងរាល់ឆ្នាំតែងតែឧបត្ថម្ភថាវិការចំនួន1000ដុល្លារដល់សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមដើម្បីជួយធ្វើជួយជំរុញឬក៏ជួយឧបត្ថម្ភគ្រប់គ្រងនៅសកម្មភាពរបស់សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមនឹងអញ្ចឹងសមាគមពុទ្ធិកសមាគមខ្មែរក្រម នៅទីក្រុងអូក្លែននឹងនៃវត្តសុវណ្ណមនីសាគរខ្មែរក្រមនឹងគឺថាបានផ្ញើតាមខ្ញុំបការណាអាត្មាភាពចំនួន1000ដុល្លារដើម្បីជូនដល់សហព័ន្ធជារៀងរាល់ឆ្នាំតហើយដល់ទៅពីនោះទៀតអាត្មាភាពបានអាត្មាភាពបាននិមន្តទៅទីក្រុងវ៉ាលិនតនទីក្រុងវ៉ាលិនតននឹងគឺថាបានជួប បងប្អូនយើងមួយចំនួនជាពិសេសបានទៅតាធំតាច័ន្ទហ្នឹងគឺថាធំតាច័ន្ទហ្នឹងក៏បានប្រគិនបច្ច័យ4ខ្លះហើយនឹងបងប្អូនយើងទៅទីនោះក៏បានប្រគិនថាវិការខ្លះដល់ខ្ញុំបការណាអាត្មាភាពហើយជាពិសេសក៏សូមអរគុណបងស្រីសុខាបានជួយឧបត្ថម្ភដល់ VOKK វិទ្យុសំឡេងកម្ពុជាក្រមហ្នឹងគឺថាចំនួន500 ញូហ្សាឡែនហើយបងអូនលីផាក៏បានឧបត្ថម្ភថាវិការដល់ VOKK ចំនួន500 ដុល្លារផងដែរហើយធំក្រុមគ្រួសារធំត្រឹងនៅទីក្រុងវ៉ាលិនតននឹងដែរគឺថាបានឧបត្ថម្ភដល់ VOKK ចំនួន150 ដុល្លារផងដែរដូច្នេះនៅទីក្រុងវ៉ាលិនតននឹងគឺថាសរុបថាវិការដែលបានឧបត្ថម្ភដល់ VOKK បានចំនួន 1150 ញូហ្សាឡែនហើយជាពិសេសទៅនោះខ្ញុំបការណាអាត្មាភាពក៏សូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះប្រធានគណៈកម្មការហើយនិងប្រសង្ឃនៅវត្តសុវណ្ណមនីសាគរខ្មែរក្រមនៅទីក្រុងអូក្លែននឹងបានប្រគិនបច្ច័យ4ដល់អាត្មាភាពចំនួន 1200 ញូហ្សាឡែនគឺថា1200ញូហ្សាឡែនសម្រាប់ប្រគិនបច្ច័យ4ដូច្នេះទាំងបច្ច័យ4ហើយនិងទាំង បច្ច័យឧបត្ថម្ភ VOKK នឹងសរុបមកបានថាវិការញូហ្សាឡែនទាំងអស់ចំនួន5390ញូហ្សាឡែន5390ញូហ្សាឡែន
ដូច្នេះហើយគឺថាសូមថ្លែងអំណរគុណដល់ប្រតិភពគុណគ្រប់ព្រះអង្គនិងបងប្អូនសមាជិកសមាជិកាទាំងអស់ដែលបានឧបត្ថម្ភគាំទ្រទាំងកម្លាំងកាយកម្លាំងចិត្តហើយនិងកម្លាំងថវិកាសម្រាប់សហព័ន្ធហែកកម្មជាក្រម ក៏ដូចជាឧបត្ថម្ភដល់បច្ច័យ4ដែលញាតិញោមបានប្រគេនបច្ច័យ4ទាំងអស់ដែលអាត្មាភាពមិនបានរៀបរាប់ឈ្មោះទាំងអស់ហ្នឹងគឺថាសូមអរគុណហើយនឹងថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅហើយនឹងបានស្វាគមន៍ខ្ញុំបការណាអាត្មាភាពយ៉ាងកក់ក្តៅហើយដូច្នេះតំណាងឲ្យសហព័ន្ធហែកកម្មជាក្រមដូចជាខ្ញុំបការណាអាត្មាភាពបន្ទាល់សូមសម្ដែងនៅកតញ្ញូតាធិគុណនិងដឹងគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅជាទីបំផុតចំពោះប្រសង់គ្រប់
prom tang samachik samachika nung bong pun chen rum chiet tang o dal mien manasika salain rob an che bisex control no kul ka robos sakpon khmae kamchea krom hai nung phen ka robos sakpon khmae kamchea krom ko doy chea ka control dao khnyom pakarona thamapheap no knong damna tosanakich nu sum oy prasang krup praong nung bong pun chen rum chiet tang o chuop tae sikdei sok sikdei chamran che bisex puttapo tang lai 4 praka ko ayuvana sokha phala nung sambat 3 praka sambat manuh sambat thevada nung paranipien chuol koet mien đó là sang khớp bà ông hay nâng bóng ôn chân rùm chia thẳng ông khớp bê vô lia cũng bấy khuyên thiệt lời xôm ạ nụ mô thân ni Mộc đó thế này nè, xa mạch trịnh nâng nẹ quam tờ giả hạ bọn khmai Campuchia Kraum bàn ụp thóm đó giả hạ bọn khmai Campuchia Kraum chia bần tọp đam bay chui đo dư vật chôn xã hạ bốn khám ai Campuchia Kraum cho bật chung nơi khăn nông vệ tịch ca dù nạc nạ chung liên đây bì sất chung chết đàm EMRIP nơi khăn nông ông ca xã hạ bật chết nơi tì krong dân áo Geneva, Protestwist chạp bị thang ngày tì đáp đo đọc bốn khai cả cả đá cho nam bì bọn đọc rằm bí kháng mục nì Bạn đại bạc con sân dương rô tà ná chìa bật thiên dù kết thang bộ đồng miên nơi xã hạ bốn khám ai Campuchia Kraum an nơi chung mua xã bật chôn đang nốt đôi to tử Sạch đầy bà kênh nâng chun đầm nâng, đầy bì xa hạ bọn khám ai Campuchia Kraum, chô ruông bà chung, nô khăn ông kích bà chung nhân nạc cá, nạc chung niên, đầy bì sách chân chết đấm, nô tì krung sơ nèo bà tê suy. Chạp bì thang ai tì đọc, đọc thang ai tì đọc buôn khai cạc đá, chân nằm bì bọn đọc rộng phương kháng mục ní, xa hạ bọn khám ai Campuchia Kraum, nâng chô ruông bà chung, nô khăn ông kích bà chung lực tì đọc, nê dân nạc cá, nạc chung niên, đầy bì sách thị chân chết đấm. Nâu kà ra dạ lấy ông kà xa bà chìa chết nha tì krung sơ nèo bà tê suy. Đồng năng sân công xì vươi chết nâng ổn trái chết nâu chung vinh bì phộp lốt nâng chô ruông nông kịch bà chùm nú ruông miền. Ông kà đồng năng chân chết đấm. Đồng năng ông kà krao rát tha bì báo chia xa mạch chích nạc bà đo dụ bó krung bực xa xe tà kích nâng sân công mạ kích nây ông kà xa bà chìa chết chia phía xa ông lê hào kà thá ê cô sọc. Đồng năng ông ca krao rát tha bì báo, mần men chia xa mạch chích nạc bà đo dụ bó krung bực xa xe tà kích nâng sân công mạ kích nây ông ca xa bà chìa chết hào kà thá ê cô sọc. Nạc vị trí cá, nâng nạc chùm niên sẽ bị sử thị chân chết đầm. Sẽ bàn sử thị mà nụ chết. Chân năm ní sẽ bọn khám ai Campuchia Kraum nâng bình chun dư vật chân rồi bọc luôn chùm luôn bì rút, bì xa rọt ảm rích. Tô sẽ hạ ca chùm môi nâng dư vật chân nâng bà sống khám ai Kraum bà chăm thuyếp ở rút. Chùa rùa bà chùm nô khăn ông kịch bà chùm ní đồng bây lược dọc bà nhà hạ khám ai Kraum nô đàn đầy Campuchia Kraum. Để trâu rõ tha bị ba là nà nì cùng dùn, rùm lốp sạch thi mà nụ, nâng thua tục bọc mà nính. Tô liệt trả đáng, ôi ông ca xa bà chìa chết bàn triệp. Bánh hà sạch thi mà nụ, thang nụ ruộng miền. Ca rùm lốp đầy thlý, phi xâm nạc chân chết dùn, nô vọt mù ni đang xây mê bán. Ca cùng riêng cùng hành, dù vệ chân, nô cam bà chìa cớm, đại bạc ao dứt khám ai cớm. Ca rùm liê khlong thuyê, chô khét bà ta bán, đại miền ra chân à bọt khám ai, ca chấp ra song đặc phần tình nghĩa kia, ca rất tập bất mân ôi bằng kết ổng ca nâng xa mạc cúm, khám yên xa rầy phiếp nây ca bình chênh mặt tế, nâng ca xếch xa, bảo vọt tế xa, khám ai Campuchia Kraum, chia đầm. Nô khăn ông kích bởi chùm ní, xa hạ phân khám ai Campuchia Kraum, nâng bằng to tiềm tía, ôi rát tháp bị ba là nà nì cùm dùn cùm mà ní, tổ tùa xa khám ai Kraum, chia chân chia đầm, nâu đen đây Campuchia Kraum. Bằng to phí bàn tờ tùa đập đừng ní, xa mạch chí ká, nâng nạc còm trò, xa hạ bọn khám ai Campuchia Kraum, bàn phía thao vị ká, mọc ká ra dạ lấy và chú xâm lên Campuchia Kraum,
đảm bay ôp bát thâm đại du vật chân sạp phong mai cam bị chia cấm chùa ruộng bị chum nấu khôn cây bị chum nu miền rề niệm chia bàn tỏ bàn tỏ tìm muối khi nhóm bà karana tham áp phiếp bị cụ sơn dân rạch tân á nô tì krung san jose rót california chum nuôn 100 đô la tì pí thông bị thiê cha châu riếp nô rót washington state chum nuôn 100 đô la tì bay lục ru có thân nô tì krung san jose rót california chum nuôn 100 đô la tỷ buôn nặc sợi xong sọc khá nô bà tê ở lòng móng chùm nuôn 20 đô la tỷ bàm nặc sợi thập thấy cơm viên nâng cửa xa nô rọt nọt khô lại ná xa rọt ảm rích chùm nuôn 100 đô la khi nhóm mạc rà nà ạ thma phiếp đồng nàng oi xa phôn khám mẹ kàm bà chìa kròm xôm thay ngọm nọ bà khun nâng o khun giang chìa châu chì tì bòm phất chùm bò xa bà rọt xa chân chì chân ngái để bàn phá nhờ thao vị cá tam rà dạ vượt trụ xâm lên Campuchia Crom đồng bê chùa ruộng ốp bạc thông đòi kích bạc chung nô tì cửung sơ nèo bạc tế suy nìa thang ngày tì đọc bạc hốt đòi thang ngày tì đọc buôn kháng mục ní xông bạc sát tì po vòi chế nâng sơ rê xua sơ đế sạc rê sốc sạc rê chùm rán chia vết xét phút tập po tăng lại buôn bạc cá chùa kết miên đòi sạp bạc sạch chân cực tư tí cùng bê khliên khliệt lời xông chùm riêp chùn thà bạc sân bạ สมาชิกสมาชิกาหนึ่งนักกองตรอในเกิดประชุมระบบสหพันธ์ของแม่กัมพูชีกรอมโนติกรุงเซเนลประเทศสวีเดนึงประพฤติเต้าโนทั้งไอคังมุกนี้สมอุปถัมภ์ทวีกาตามระยะวัตถุสำเร็จกัมพูชีกรอมแตกต้องบอกยมประการนาธรรมเพียบตัวตามระยะตัวระสับเล็กบุญโซนปรำใบปรำห้าซับหกซับหรือตามระยะประออบสมบัติ ในทางที่ปรับใบมีถุนนะสัปดาห์กันลองแต่นี้เพรียร์โลกเซินใจจังเชี่ยจังวางซาปอดมีนเปรนโกนึงเชี่ยสหการ์ในวิชุสำเร็งกัมพูชีกรอมประจำในประเทศกัมพูชีบานสำราโกนเนมันตีเป็ดมุ้ยเนียติกรองพนมปิงหายเมียนสมาชิกสมาชิกะในสหพันธ์ขมากัมพูชีกรอมนึงสับรสจุนมุ้ยจำนวนบานอุปถัมภ์พระดอลครูซาหรือบอลลูกดำใบบังทลายเซวาเป็ดนึงติงสำเร็จบ่มเปียตีรุธนำสังเกิลมโหบอาหา วิธีกรองพนมเป็นโลกเซินใจจังโซมทเวสิกดีทลายอำนาจคุณโดยต่อตื่นสิกดีทลายอำนาจคุณขยมประการนาขยมบัดโซมขอรบจำปอกประเด็จประคุณลูกเมียผู้มีทมเชียสับบรอจันจิตชงายแต่งอ๊ะได้บานโจรมอปทอมทวิกาดอลครัวซาขยมบัดโดยสิกดีขอรบรับอันอัมพีจำง่าย ขยมบัดชมอเซนแจงจันเชียนิปนิยรองในวิชุสำเร็งกัมพูชีกรองหนึ่งซาปอดามิ้นเปรย์นครหนึ่งเนียงตั้งอริยะเชียพระริยะส้มโครบทะเลอำนาจคุณหนึ่งดังคุณอย่างเชียลเชิญเชียตีบัมพัดจัมปอประเด็จประคุณลูกเมียปูมิ้นทมเชียสับบรอจันตังอ๊ะกนองโนเมียนลูกเมียลีชวน nâng bọn thách tiếng, hào sương sụt thiên ý. Đại bàn đọt đài đọt chướng, chùi trùm tránh khô sân à thà vi cá, nâng ca bò rạch chạc thà vi cá rồi bọt sắp bò rọt chân chụp chân ngay tàng ớt. Đầm bây chùi ở bà thòm đòl cửa xa rụp khá nhóm bạc kà rà ná khá nhóm bát nâu cà đông kìa chụp á xón. Đòi phá rà dìa khá nhóm bát bàn xâm rà bót. Chlong thần lễ, nâu tháng ngày thì bàm bấy khai mị thô ná chân nàm bì bòn đọc bàm phân gần lõng thầu nì. Cái vì ca đọc sắc bò rõ ní, bàn chân lọc bánh trăng ở khơi nâu mà nâu sinh chê tà ná nây sân đàn chất sắc bò rõ sắc thó, đọc tù lùm tù liấy, rõ bò bà đạch bà cún lục mía, bú mín thâm, đèl bàn bò rạch chạc. Thân thiên bà thọ lạc luôn, bà đòi chùn mọ rụp khá nhóm bà kà rà ná khá nhóm bát nâu cà nông kìa lầm bạc ní. Cùn bàm nạch ní khá nhóm bà kà rà ná khá nhóm bát nâng tròn chàm, nâng có trà tục chìa riêng rõ hốt. Mà dạng thiết, kà bà rà chạc thà vi kà đọc miền nằm lái rõ bọ bà đạch bà cún, lục mía, bú, mín, thâm, chùn mọc chăm phô, cửa xa khá nhóm bà kà rà ná khá nhóm bát. กนองกาละเทศะเนียเปนิคือเชื่อกติยศดอทมเทงนึ่งเชื่อการเลิกตึกจัดนึ่งจำรู้อ้อยขยมประการนาขยมบัดเมียนเพียบเกาะกระดาวเมียนกำลังสมาระได
trong cả chỗ rộm chấm nét này bệ sắc cả cám tiêm tía sức xe rầy phiếp vì rạch thà phí báo của mình nít dốn sắp ngày. Chia thị bánh chóp, khá nhâm bệ cả rà ná khá nhâm bát khá miên ở vây nâng tọp xa nông xong khôn chấm bố khôn nô bà cả rã. Đó thay thay vì sẽ vì sao nì tế. Miên tê mềm đai tặng đọp xôm buông xuông khôn bôn bệ bụt bệ thò bệ xong chùi thay rạc xa bệ địch cún lục mía phú mín thấm ở bàn chuột té sạch cái đấy sóc cướp bọ cá nương xôm chuột bọ ta nụ put tháp bò chẳng lái buôn bọ cá cứ ayo vân nã sốc khẽ bả lẽ cho cát miên đo bả để bả cún lục mía phú mín thấm chia sắp bọ chân chẳng ó cướp bê về lía cầm bấy kliêng kliệt lại đòi sạch cái đấy khổ rốc. Nâng đừng cún ảm bí khá nhầm bạc. Phân hôm phánh tháng ngày thì đọc khe mị thô ná cho nàm bí bón đọc bàm bớl. Khá nhầm bạc sơn chàng chán nâng phá ra dế tăng ạ ra dà. Bạc khang cọm ní khá nhầm xôm án niềm sắp bó rõ chân chụt cho ngay để bàn phá nhờ thao vi cá. Chủ rùm ở bất thóm đó là cổ xa rụp khá nhầm bạc gà ra ná khá nhầm bạc. Cả nông ca chầm nái thô lơ xe và phép nâng thính xâm liếp bàm phép. Tìa rốt, thân nam sông cấu, mà hốp à hà. Tì muối, bà đạch bà khốn, sơn dân rạc tà ná, chấm nuôn mùi rối đô la. Tì bí, bà đạch bà khốn, thách bà chìa cướn, chấm nuôn mùi rối đô la. Bấy, bà đạch bà khốn, trăng thách giống, chấm nuôn mùi rối đô la. Tì bốn, bà đạch bà khốn, minh sụ bấn, chấm nuôn hà sắp đô la. Tì bám, lục bóng chăn sụp hát, chấm nuôn 50 đô la. Tì bàm muối bóng sấy sơn bộp phá chấm nuôn 100 đô la. Tì bàm bớl bóng thách xa rấm chấm nuôn 100 euro. Tì bàm bấy bà ông mạch chá si sù vát bà nà ra xe rê vút chấm nuôn 100 đô la. Tì bàm bớl bóng thách tiên hào xương số thiên ấy chấm nuôn 50 đô la. Tì đọc nạ mình bốc pha sụ khấn chấm nuôn 30 đô la. Tì đọc muối bóng sấy bốc pha khmer cớm chấm nuôn 20 đô la. Tì đọc bí lục mía sơn chùm chuôn chấm nuôn 20 đô la. Tì đọc bấy lục bóng cùm si xâm ná chấm nuôn 10 mươn riêng. Tì đọc bốn bóng rươn rạc tà ná chấm nuôn 20 đô la. Tì đọc rám cành nhà đa lín chấm nuôn 10 đô la. Tì đọc bà muối lục mía treo chăn thá chấm nuôn 100 đô la. Tì đọc bà bớl lục mía trăng xí chấm nuôn 50 đô la. Nâng rôm tăng bóng bôn mực phép đại bàn cho rôm cuộc đại côn bọc khá nhâm phong đề. Khá nhâm bát xôm o bạc côn nâng xôm o côn. ដែលបានផ្សាយជូនលោកអ្នកស្ដាប់នៅពេលនេះចាប់តាំងពីថ្ងៃសូមលោកអ្នកនាងរងចាំស្ដាប់កម្មវិធីផ្សាយនិងអានព័ត៌មានរបស់យើងខ្ញុំជារៀងរាល់ថ្ងៃតាមរយៈគេហទំព័រ www.vokk.net នាងខ្ញុំថៃសុជាតាព្រមទាំងសហការីនៃក្រុមផ្សាយទាំងអស់សូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលា